Malɛ kɛ nhiam, mɛnɛ video mɛ mɛnɛ jɛ liŋ bɛ, mi lat mɛnɛ yɔk kɛ kɔrɛ yɔ, then bi raan bɛ car bɛ jɛ kulɛ wee nyɔk kɛ mi gɔrɛ jɛ piny. Cua jɛ pär wee jɛn wee bia channel bia jɛ support gɔaa. Warɛga nan ca gɔr ci yɛn nen. Gaat i̱ cikɛ ni ŋa̱c ɣöö cikɛ pel. Cikɛ duɔl ɛn ca̱ŋ da̱a̱ri. Kä Jubɛ. Kɛ nɛɛkiɛn ni duɔl ɛ kɛ nɛy ni cɔɔl duɔl ɛ Taban ɛ Bol Mel ɛ Lo̱l Gatkuɔth ɛ la Lo̱l Nyikiɛɛr. Kɛn gat da̱ŋ diɔ̱k ci kɛn lar ɣöö luk ca pel. Kɛ Monday mi wä na gua̱a̱ luɔk thil mi wä dɔ̱ŋ wa lat ba wä loc ni gat di kɛ thil duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ bi kɔn wä ka̱p thi̱n gölä ca kɔn juɔc already. Te cap banɛ cäp. Banɛ gat Macar kɛnɛ nɛɛkɛ. Banɛ kɛ kap, banɛ kɛ naŋ Bar kɛ Dhal. Jɛn gua̱a̱ ba wä lät kä duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Otherwise ba wä bak piny rɛy ria̱th nhial nhial. Kiɛ ba wä näk kä Bar kɛ Dhal. Ci gat i̱ ci wul tekɛ ŋa̱k nɔm thi̱n. Kɛ ɣöö gat i̱ ci kɛn kɛ da̱a̱k. Cuɔl Than Baliok. Ɛ jɛn i̱ bɛ tɛk kɛɛr kɛ wut mi la cɔal i̱ Duɔ̱p Lam. Ɛ jɛn ram mi biɛ nɛk. Lo̱l Nyikiɛɛr. Ɛ jɛn i̱ bɛ tɛk kɛɛr kɛ wut yal i̱ Puɔt Kaŋ Col. Ɛ jɛn rɔm ji̱ Nathir thi̱n ɛ bumɔ. Duɔ̱p Lam ɛ jɛn rɔm ji̱ Pan Gak thi̱n ɛ lɔ̱ŋɔ. Taban ɛ jɛn ikɛ rɔ̱k rɔ̱k di kɔn ŋot kä Bentiu. Ɛ gat Macar. Bä ku tɛk kɛɛr ɛ gat Macar la ɣän. Kɛn gat da̱ŋ diɔ̱k ti ɛ kuanɛ ŋɛ naŋ kɛ kuäär yɛn Bol Mel. Ci jɛn ɔ. Ca ram kɛ riet kä kɛ cɛ lar ɣöö nɛnɛ ci gat Macar bä nhɔk kuakä naŋ kɛ riey nhial naŋ kɛ Bar kɛ Dhal. Nɔmɔ yɔɔ mi wä kɛn ɔ kap nhial. Kɛ ɣöö mi wëë liŋ i̱ ca i̱ bakä naŋ. That is the cause problem. Ca wä kä bakä lɛl di. Täämɛ ca ku design ala wä kɛn gat i̱ da̱ŋ diɔ̱k. Bi Bol yio̱w ŋun ba na kɔk mi kɔk ni yio̱w kɛn ni gat in raŋ kiɛ kɔk ni Nuääri. Ti raŋ ti ŋa̱ckɛ. Luni ɣöö ba kɛ naŋ ba wä lath gua̱a̱ mi gua̱a̱ wa luk lath thi̱n. Bi ku lo̱ bi raar ba gat ba wä näk. Ɛ jɛn plan ci bi raar walɛ. Cäŋ da̱a̱r ɛ mäkä kɛ. Bi wä kɛ thiaŋɛ ci duɔliɛn cɛ däk piny inɔ. Ci kɛn kulɛ kui̱c ɣöö ca leak out. Kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ ci kɔn tekɛ naath thi̱n. Ti ca mɛ lat kɛ mɛ ba naath näk ci kɛn ɛ nhɔk. Ɛnɔ ca lar ɛ ɣöö nɛnɛ yɛn Nuääri bia be careful. Kɛ wä luɔk ɛmɛ mi wee wä pa̱ŋ gat Macar ɛ ca bi naŋ kɛ nhial. Kä ba duɔl lat kä court kɛ Monday. Ɛn täämɛ kua̱c ɛ lar kɛ ɣöö bi yɛn liŋ mi ken i̱ warɛga mɛ jek. Bi yɛn liŋ ɣöö ci nɛmɛ tuɔɔk mi ba la̱t. Kä kɛn gat da̱ŋ diɔ̱k ɛ kɛn ci duundiɛn ɛmɛ ɛ kɛn ci kɛn ɛ suggest kɛ ɣöö ba gat i̱ bakɛ lɛt kä duɔ̱ɔ̱r. Ni jɛn mɔ ɛ jɛ lat i̱ ca lat. Min ŋuandiɛn. Köön ɛmɔ thilɛ kɔn mi bi kɔn ɛ ŋa̱c thi̱n ca go̱r ɛ warɛga go̱r ɛ biɛ jek kɛ warɛga. Ca jek everywhere biɛ jek thi̱n. Mɛn tuɔɔk jɛn ɛn riw nɛn ti ŋuan kä kɔn kɔn i̱ kɔn i̱ cɔal i̱ Nuɛɛri ci kɔn a go̱r ɛ banɛ thuɔ̱k banɛ jɛ lat. Nɛmɛ mi liŋ yɛn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö ci na cikɛ duɔl ɛnɔ Taban Deng Gai, Lol Gatkuɔth, Bol Mel, ɛ wänä kä Puɔ̱ny Deng Kiir Mayardit. Ɛn duɔl ɛ cia nɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛni ɛnɔ ci duɔl lɔrɔ baŋ. Mi lɛr rɔɔdɛ la thuɔ̱k rɛy wecin wi̱nɛ mi. Ɛn warɛga cia nɛn ɛmɛ ca gɔ̱r na thi̱n ɛ lu yɛt, ca kac ni jɛ jɛn thuɔ̱kdɛ. Kɛn nɛy ti kɔn in te rɛy wec kä Juba ti la Nuɛɛri kɛn ja̱a̱ŋ kɛn lo̱k kɛn Nuɛɛri lo̱ŋ, ɛ jɛn lo̱k cual i̱ lo̱k kɛ thuɔ̱k thuɔ̱k. Nɔnɔ. But mi ci kɔn bi ŋic kiɛ ci kɔn bi nɛn wun ɛmɛ ɛ riɛk. Manɛ mɛni bɛ yari kɔn. Gat Macar tëkdɛ, of course, bɛ jɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ, 'cause mi ci na car in dol. Ni tin kɔn tin kulɛ la ji̱ tɛɛrɛ. Ti logo dee mal dee rɛ te thin dee na dee kɛ tekɛ mal. Ɛŋu mi guiɛnɛ? Ko ci kɛn ŋa̱c jɛn wä cikɛ fail a thok kä ta̱a̱ dan ɛn min ca duɔl kɛ jɛ. Jɛn mi nɛn yɛn a tämɛ, guic kɛn wä dee kɛ Riek Machar dee kɛn yiër dee kɛn bath. So jɛn kua kɔn dial a jiök kɛn wä dee raan dee a tek ŋäc jɛn wä ŋu mi lɛ rɔɔdɛ. So ɛn jɔw pay lat gua̱a̱th mi mɛn cia liŋ ɛ jɛn thuɔ̱k tɛ. Go̱o̱rɛ jɛn wi̱i̱ nath bä di cuŋä. Mi ji̱ ram mi mɔ nɔk dɔ̱ŋ bi dee Nuäär dee kɛ gua̱a̱l a thuɔ̱k. Ko ɛn Riek Machar mi tëë mi bec bec mi jek bia ŋa̱c ɛn ɣöö ci jɛn bi jek kä rua ba kɛn kɔn diaal. Ko ŋäc kɔn tëkɛ dan tëkɛ kɔn wän ɛn wee kua kɔn target kɛ jɛ ca kɔn target lɔrɔ baŋ. Kua kɔn target puɔ̱nydɛ ko kɛ kɔn nɛy ti mɔ ti cuŋ kɛɛl kɛ jɛ kɛn ɣöö kɛ kɔn Nuääri. Kä ŋa̱c kɛ jɛ ɛn ɣöö ram dan bi mal bi nööŋ mɛ lo̱k corruption ɛ Riek Machar. So ŋäc kɔn mi hiɛn ɛmɔnɛ. So the only way right now mi ruac kɔn ɣöö bia dhil ŋa̱c ɛn ɣöö ɛŋu mi lɛr rɔɔdɛ kiɛ ɛŋu mi tuɔɔk rɛy wecin wi̱ni mi, you know. Ɛ jɛn dan ɛ go̱r kɛ jɛn ɣöö dee nɛy diaal dee kɛ tekɛ liɛŋ thi̱n. Ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r mi dee kɔn naŋ nhiam mɔ, mi dee mal dee bin kɛ jɛ mɔ. Go̱o̱r jɛn ɣöö banɛ jɛ lat jɛn mi kui̱n liŋ ɛn ɣöö ruac nɛy diaal tämɛ jiök kɛ yɛn ɣöö lar yɛ warning diaal ɛn ɣöö ma lat kɛ kum Kiir Mayardit. Cɛ go̱o̱r jɛn ɣöö tëë mal mi bi lɛt rɛy wec, you know, kä South Sudan. So Riek Machar case dee already cɛ win. Duundɛ ɣöö ba muc kɛ ca̱a̱p kɛn cɛ mi cia liŋ. Kɛn ca̱a̱p rɔ tɔn kɛn ca̱a̱p rɔ kɔn ɛn ku kɔn lo̱k ɛn ɣöö dee tuɔɔk. So jɛn ɛmɔ ni lɛ rɔɔd ɛmɔn tämɛ. Go̱rɛ jɛn ɣöö yɛn bia ti̱ti̱ bia ŋa̱c ɛ gɔaa. Bi kɔn rɔ̱dan lät tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn kɛ ɣöö jɛn ta̱a̱ dan banɛ wä nhiam kɛ jɛ thilɛ wec dɔ̱diɛn. So any secret, any duɔ̱ɔ̱r mi ca tɔ̱w wä kɛ piny kim ja tɛ̱̈ɛ̱̈. Nɔ, bi kɔn diaal kal liŋ. Bi raan car bä bɛ ja thop, ji̱n mɛn car thop gua̱a̱th mɔ, what do you think? Kɛn nɛy ti kɔn ti la Nuääri ni kɛl kɛ Kiir Mayardit. Tin kɔn lät kɛn kɛ gui̱c jiɛɛdi kɛ ti gɔw ala ti jiɛk. Ɛn ɣöö dee kɛn Doctor Machar, dee kɛn yiëthɛ, dee kɛn bath, kiɛ dee kɛn cɛŋ jiɛk ci dee mëë ci kɛn plan wal ni kɛ pay diɔ̱k. Ko ti diaal ikɛ plan ya rialikä, cikɛ plan ti ba ben pa̱a̱t ni kɛ thin tɛm. Cakɛ rialikä kɛn ku kɛ lɛ go̱r bi kɛn kɛ execute, bi kɛn kɛ la lät. You know. Ku kɔn go̱r banɛ plan diɛn, banɛ jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ni mi jiɛk ci mi gɔaa. Buk ni diaal bikɛ te ŋäc kɛ mi naan lɛ rɔɔdɛ. In case already cɛ thuɔ̱k, but no bi kɛn moc kɛ cök cɛ mi naan ŋäc kɔn diaal, you know. Cia nɛn kɛ ku kɛn Nuɛr kɔn dɔŋ la do dee mal dee rɛ ben lo̱k kɛn kɛ nyir kɛn kɛ mi ca la do Gat Macar am mo dee lony lo̱k kɛn ɛ lo̱ŋ. Kɛ ɣän Gat Macar ta̱a̱ dan ku kɛn cɛ kɛn jɛ kɛ jɛ jɛn ku kɛn yol jɛ kɛ jɛ ku kɛn Nuɛr community ku kɛn kɛ lɛ divided. Lo dɛɛk kɛn kɛ. Kä ram mɔ mi dɛɛk na, ram mɔ mi dɛɛk ni puɔ̱ny Nuɛri dee kɔn nhɔk, dee ra la ram mi gɔaa mi dee cɔl ram mi gɔaa, ni ram mɔ cɛ gɔaa, ram mɔ jiɛkɛ. Ni nɛn a puɔ̱ny a cak jiɛk ni jɛn. So Nuɛri go̱rɛ jɛn ɔ bia wake up. Jiac ro, you know, cɛ go̱r ro bia lɛ te rɛy niɛn ni yɛn. You people should wake up and do something about it. Ko thil way out. Ci ala ti cual kɛ ti ci Nyadɛŋ ki Jaŋ, you know. Kɛ do, kɛ dor rɔ̱diɛn. So mi bi kɔn wä gui̱ni nyiŋkiɛn, ku kɔn rɔ ala pɛl kɔn cual Nuɛri, ku kɔn lɛ wee jiɛk ban wä gui̱ni nyiŋ Jaŋ. What does that left us? So kɔn kɛ kɔn, wä kɔn jiɛk along. So we need to wake up. Dɛr gɔaa ni wä jɔmɛ di yɛn liŋ. Ɛni bia tekɛ mal, go̱r yɛn wä yɛn bia channel bia support. Ɛni gɔaa, bye bye.